Mas yang risih kan? Halah, Juga, Mas. apa tuh macam-macam Mas? Awas tuh Mas ya. Awas. Aduh, selalu biasa berisik banget tetangga sebelah itu. Ketak ketok, ketak ketok, ketak ketok. Gak ada pikiran apa tiap malam. Samperin juga tuh. Selalu kayak gitu. Hei Mas, gila ya. Tiap malam tak tok tak tok tak tok tok tok. Berisik tau nggak? Tiap malam gimana Mas? Itu videonya jangan video saya Mas, kameranya. Udah amat tiap malam denger ganggu banget, ganggu, ngerti? Ganggu gimana Mas? Ini masih jam 9 malam loh. 9 apa? Jam 12 ini. Salah, jamnya mati itu. Karena mati hidupnya saya Mas. Jam 12 malam, Mas. Ngerti nggak? Ya ini saya cuma maku satu. Maku doang, Mas. apaan? Setiap malam tak tok. Maku apa? Aneh banget sih rumahnya. Mana ada setiap malam Mas. Ini juga malam ini doang. Saya dipaku ini. Mau Aduh. masak ini Mas, masak ini nih. Ganggu, ketak ketok, ketak ketok. Nggak ada kerjaan lain apa? Video juga dong Mas. Mas norak Mas di orang. Bertawa aja, jangan sampai ketak ketok tiap malam. Kayak pusukin aja ketak ketok. Lagian Mas doang sih yang komplain, yang lain pada aman kok. Mas doang yang risih sih jadi orang. Kan sebelah tempat aku jadi berisik, ngerti? Enggak juga, saya nggak ganggu kok. Mas doang nih, Mas ngerasa nggak enak kan? Masa nggak enak. Berisik Mas, ganggu, ngerti? Ganggu. Nggak ada kak ganggu, Mas doang ini. Gimana Tak sih, Mas? tok. Ya sekarang maunya Mas apa? Berhenti ngetok pintu. Mas masuk di kosan saya loh, nggak ada hak Mas loh. Sama ngetok semua berisik semua ini. Berisik, Apalagi ngerti? video saya, nggak ada hak Mas video saya. Bodoh amat. Mau pikirin? Ya jangan ngegas gitu loh Mas, biasa aja. Nggak ngegas gue. Bisa dia ngomongin baik-baik Mas. Udah ngomong tapi nggak dengerin. Ngerti gak? Mas saya udah tahu Mas kok. Mas kebiasaannya, tetangga lain juga ngomong Mas saya kok. Mas yang seperti ini rusuh orangnya. Siapa bilang? Mas yang merusuh, ngerti? Enggak, yang lain mana ada. Saya malah lebih baik aja, nggak ada yang komplain. Aduh, Mas tuh sebelah aku, tinggalnya sebelah. Ganggu, Yang di ngerti? sebelah juga sama Mas, nggak ganggu Mas doang nih. Mas doang yang risih. Mas yang risih kan? Halah, Juga, Mas. apa tuh macam-macam Mas? Awas lu Mas ya. Awas berisik lagi, awas lu. Ngerti gak? Lu, nggak jelas lu. Udah lu, awas lu. Selalu kayak gitu. Hei Mas, gila ya, tiap malam tak tok. Berisik tau nggak? Malam gimana Mas? Itu videonya nggak video saya Mas, kameranya. Udah amat tiap malam denger ganggu banget, ganggu, ngerti? Gimana Mas, ini masih jam 9 malam loh. 9 apa? Jam 12 ini. Salah, jamnya mati itu. Karena mati hidupnya saya Mas. Jam 12 malam Mas, ngerti nggak? Ya ini saya cuma maku satu. Maku doang, Mas. apaan? Setiap malam tak tok. Maku apa? Aneh banget sih Mana rumahnya. ada setiap malam Mas, ini juga malam ini doang. Saya dipaku ini. Masak Aduh. ini Mas, masak ini nih. Ganggu, ketak ketok. Jangan Nggak ada video- kerjaan lain apa? Video juga dong Mas. Mas norak Mas di orang. Bertawa aja, jangan sampai ketak ketok tiap malam. Ya pusukin aja ketak ketok. Lagian Mas doang sih yang komplain, yang lain pada aman kok. Mas doang yang risih sih jadi orang. Kan sebelah tempat aku jadi berisik, ngerti? Nggak juga, saya nggak ganggu kok. Mas doang nih, Mas merasa nggak enak kan? Masa nggak enak. Berisik Mas, ganggu, ngerti? Ganggu. Nggak ada kak ganggu, Mas doang ini. Tak tok. Ya sekarang maunya Mas apa? Berhenti ngetok pintu. Mas masuk di kosan saya dong, nggak ada hak Mas loh. Sama ngetok semua berisik semua ini. Berisik, Apalagi ngerti? video saya, nggak ada hak Mas video saya. Bodoh amat. Mau pikirin? Ya jangan ngegas gitu loh Mas, biasa aja. Nggak ngegas gue. Bisa dia ngomongin baik-baik Mas. Udah ngomong tapi nggak dengerin. Ngerti gak? Mas saya udah tahu Mas kok. Mas kebiasaannya, tetangga lain juga ngomong Mas saya kok. Mas yang seperti ini rusuh orangnya. Siapa bilang? Mas yang merusuh, ngerti? Enggak, yang lain mana ada. Saya malah lebih baik aja, nggak ada yang komplain. Aduh, Mas tuh sebelah aku, tinggalnya sebelah. Ganggu, Di ngerti? sebelah juga sama Mas, nggak keganggu Mas doang nih. Mas doang yang risih. Mas yang risih kan? Alah, juga Mas. apa sih macam-macam Mas? Awas tuh Mas ya. Awas berisik lagi, awas. Ini kosan Berisik. gua lu, nggak jelas lu. Udah, awas tuh. PA lu.